Voy a actuar a un cerdo que me tocó a mí. Ya, voy a hacer... Sí, está agachado. Es de color rosado. Tiene su rabanito. Y hace así. Y le gusta andar en lodo. Ahora vamos a cambiar otro animal que es la vaca. Ahora voy a presentar la vaca. Tiene 4 patas. Estoy cubierta de manchas. Y dice así. Mu, mu, mu. Ahora voy a hacer el oso. El oso camina, atrapa peces y se lo come y dice así. Y ahora voy a mostrar a un gallo. Tiene 2 patas y tiene plumas, pero no vuela, que tienen alas. Ahí tengo mi cola cubierta de plumas y como maíz. Dice así.